Биһиги Айаал Хэмэнэ Сүсүөп туһунан кэпсиибин, уолбут туһунан. Улахан уолбут. Биһиги Айаал мааматынан Тистяхова Мария Ивановналыын герой дьоннор бастакы оҕолорун кэргэн кэргэннэнэн 1971 сыллаахха ыал буолбуппут. Онон онтон мин үөрэнэ барбытым. Фрунзеҕа Киргизия столицатыгар онно физкультурнай институтугар үөрэнэ барбытым. Ол билимэтэттэн 70 сыллаахха Айал төрөөбүтэ, кулун тутар 26 күнүгэр уол оҕо төрөөн да биһигини улаханнык үөрдэ турар. Айалаттан Марияттан кэлин 78 сыллаахха Айсен төрөөбүтэ, 85 сыллаахха Эмэнчик диэн үһүс уолбут төрөөбүтэ. Ийэбит ыырдан хаалан 82 сыллаахха күһүн балаҕан ыйыгар олохтон туораан хаалан улаханнык хоммоппута. Онон биһиги үс уоллаах аҥардас хаалан хаалбытым. Ол хаалбыппар хата аймахтарым туохтааннар ордук төрөппүт ийэм Мария Григорьевна баар буолан миигин оҕолорбун көрүүтүгэр көмөлөһөн уопсай дьиэ олорбуппут. Онон кинини уолаттарбытын этэҥҥэ улаатыннарбыппыт. 14 сыллаахха бу Анна Өтүрүөбүнэ көрсөммүт ыал буолбуппут. Ыал буолан буолбуппут кини биир уоллаах Володя диэн. Онон Айааллыын почти саастаах аастылар. Айаал 73 сыллаах Вовка 74 сыллаах. Онон түөрт уоллана түспүппүт. Мин оччотооҕу спорт школа дириэктэринэн үлэлиир этим. Маннай аҕыс сыл тренердээбитим тустууга. Онтон түөрт сыл дириэктэринэн үлэлии сырыттахпына онно туохтааммыт көрсөммүт ыал буоламмыт элбэх оҕолоох ыал буолбуппут. Айал Вовкалыын маҥнай тустууга сылдьыбыттара. Онтон Айаал хараҕа мөттөөх быраастар буоланнар тустуутун быраан баран аны киһим өссө бууксаҕа киирэн хаалан хатааппыт үрдүнэн киирэн хаалбыта киэн Вовкалыын аны бууксалаһан тиийэн барбыттар. Инньэ гынан оннон тустубатаҕа. Боксаҕа ситиһиилэрдээх этэ. Боксаҕа оттон ситиһиилэрдээх республиканскай турнирдарын бастаталыы сылдьыбыта. Бокса тренердэр улаханнык хайҕаабыттара гынан баран дальше ол армия баран ону кыайан быраан испитэ. Кыра сылдьан ол кини уус буолуо диэн киһи ытаан санаабат диэтэттэн мин бэйэм да үөрэппэтээм ол ууһанарга гинэ Бу бүтэһик 93 сыллаах быдыыгыт тутуутугар онно Вовкалыын аҕыйахта көмөлөспүттэрэ буолуо. Уонна таах кинини мин ууска иҥҥэ уһуйбатах эбин. Кини уус буолбут туга арааһа өбүгэлэриттэн буолуо диэн саныыбын. Өбүгэлэриттэн тугу эрэ талаан туохтаан бэриһиннэрэн онон уус буолбута буолуо. Кини оскуола кэнтэн армия кэнтэн Өлүөхүмэҕэ баран туохтаабыта. Сельхоз техникумҥа үөрэнэн бүтэрбитэ, электрик идэлэммитэ уонна кэлин РЭС-кэ туохтаабыта, үлэлээбитэ аҕыйах сыл. Онно сылдьан хайдах эрэ бэйэтэ сөбүлээбэккэ дуу, холуттаны кытта сатаспакка дуу тохтоон баран киһибит аны уус буолан турбута. Ол уус буолан туруутугар буоллаҕына кини кини табаарыһа Луковцев киниэхэ туохтаан уус буолуон баҕаран киниэхэ уһуйуллан онтон үөрэнэн бэйэтэ бу тимир ууһу буолар. Тэбилигин быһах ууһа диэн аатырар элбэх республиканскай туохтарга күрэстэргэ. кыттан бириистээх миэстэлэргэ бастаталыы да сылдьыбыта, сытыы быһах, дэгиттэр туттар быһах диэннэр номинацияларга бастаталыы сылдьыбыта, миэстэлэспитэ. Ону иһин оттон Москваҕа баран кэлбитэ уонна выставкаҕа. Быһаҕа оҥоһуга ын атыгы барар быһалаах. Үчүгэй диэн хайҕаан ылаллар быһалаах. Онон ииттинэн олорор буолла ини. Москваҕа биирдэ бара сылдьыбыта. Таатталар Таатталар кытта кыттан туохтаан баран онно эмиэ сертификаттаах кэлбитэ. Так итинник уонна оттон кини уус буолуута диэн кини сыдьааннарыттан симаагын эппитин курдук буолуо Эбэтин тиистээх эбэ Дуня Евдокия кыыс эрдэҕинэ Харайдаана Евдокия Григорьевна эһэтэ Нуурай Уус диэн Павлов диэн киһи Бэрээйигэ олорбут эбит. Ол киһититтэн эбээ Дуня төрүүр, онтон эбээттэн ким эбээ кыыһыттан айаал төрүүр буолла. Онон иннэ улахан ол уус аллаһардаах тимир көмүс ууһа эбитэ үһү Бэрээйигэ улаханнык биллэр былыр биллэр уус эбит. Оннук буолуон сөп. Аны буоллаҕына үчүгэйаттар даҕаны биһиги аймахтар эмиэ уус эмиэ төрүттэрдээҕин дьоннорбут Дьуона Уус диэн, Тиитэкэ Уус диэн, кэлин бу сэбиэскэй былаас туох сэрии иннинэ кэннинэ Өлөксөй Уус диэн улахан эмиэ республикаҕа аатырбыт рационализатор техникалары, араас техникалары туохтаан бэйэтэ оҥорон таһаарар киһи баар этэ. Ол киһи Томпоҕо барбыта, кэргэнин дойдутугар онно баран олорбута, улахан учуутал буолбута. Итинник. Оннуттан Уус диэн биһи кинини улаханнык айаалы улаханнык үөрэппэтэх дьоммут. Сөп, ити курдук онно уолаттарын туһунан кэпсээтэхпинэ Айсен диэн уолум 78 сыллаахха төрөөбүт киһи. 18 саастаахтарыгар диэри тустуунан дьарыктанан Россияҕа классическай уонна көҥүл тустууга бастаабыта оҕолорго эн талааннаах этэ. 15 сыллаахха төрөөбүт кыра уолбут Сэмэн диэн Сэмэнчик диэн мин туйахпын хатаран тустуук буолбута. Спортивнай оскуола үөрэммитэ Чурапчыга. Институту бүтэрбитэ. Онтон менеджмент үөрэҕин эмиэ иккис үрдүк үөлээн бүтэрбитэ. Уонна билигин ОМОН-ҥа туохтуу сылдьар ОМОН байыаһа буолан Росгвардия диэн буолар буолла. Онно сылдьан саамбанан дьарыктаммыта, оҕо сылдьан көҥүл тустуунан туохтаабыта дьарыктаммыта спордун маастара кандидат этэ. Хапсаҕайга Саха эрин маастара буолбута, республика биллэр хапсаҕайдыта буолбута. Онтон уол ОМОН-ҥа көһөн баран наар саамбанан дьарыктанан Россияҕа хаста да баран тустан миэстэҕэ киирбэтэх гынан иһинтэн тустатылаан. Республиканы бастыыр. Республикаҕа иккитэ бастаата республика туохтар ыккардыларыгар самбо самбоҕа иккитэ бастаата түөттэ призердээтэ дуу бэйэтэ түөрт уолланна биир кыыстаах куоракка олорор Биир хостоох таас диэн ылбыттара маҥнай, онтон Сатал диэн туоха онно уһаайба ылан бэйэтэ икки этээстээх дьиэ туттан оҥорор. Дьиэтин барытын бэйэтэ оттон көндүйэн туттаран баран барытын бэйэтэ оҥоһунна. Олбуоругар тиийэ, гарааһыгар тиийэ бэйэтэ барытын оҥостон билигин Саталга улахан. Икки этээстээх дьиэлээх, аҕыс-таҕыс туохтаах. Ону ментэн көмө уоттан туох баран уһанан көмөлөспөтөөн бэйэтэ ол тугунан оҥорон оҥостон туох да бэртээхэй диэн ытыттан уһаайбалаан күрүүтүн эмиэ бэйэтэ тимиринэн ылтаһынынан тимир турбанан каркаастаан үчүгэй буолбуордаан Это сваркалыыр. Онон туора эмиэ талааннаах эбыылаах. Гарааһын эмиэ наһаа үчүгэй. Гарааһын эмиэ үчүгэй баҕата оҥостубута. Уосанан оҕолордоругар оҕолоругар эбиэн онно маннык араас площадкалары туохтарыгар Дьарыктанар. теплица, огород игин барытын тэринэн үчүгэйдик оҥороллор диэххэ наада. Так. Билигин биһиги оттон хас кэнниннибиттэр? Уон уосуйа 13, 14. 14 сиэннэннибит. Үс хос, үс, үс хос сиэн. Үс хос сиэннээхпит өссө. Айаабыт эмиэ Айа улахан манаги кэргэнниттэн улахан кыыһа Бэрдигэ кийиит буолан олорор. Онно үс уоллаах Аны Габышевтар диэн аматайдаах дьоннор бааллар. Онтон кэнники ити кэргэнигэр манныгы кэргэнэ сатаммакка кэргэнэ инбэлиит буолан хаалбыта, Өлүөхүмэ кыыһа этэ. Онтон кэнники кэргэнэ сатаммакка ити былырыын Чымнаайыттан Оттон Большаковтар. Кэргэн ылбыта. Билигин онтон биир кыыстаах, уосуйа үс кыыстаах билигин. Бэйэлэрэ улахан ыаллар буоллулар. Эрдэ эр киһи буолан баран сатаныы кэргэнэ суох. Онон кэргэн диэн ылыахха наада диэн сүбэлээммин ылбыта. Ол оҕоттон киһи тутуллубат, оҕо диэн дьол буолла дии. Оҕоттон тутуллумуохха наада. Сөбүлээтиҥ да ыл, уонна дьахтар барахантан киһиэхэ Кинипит наһаа үчүгэй киһи. Наһаа үчүгэй иистэнньэн, ыраас, тутулаах, хабылаах. Оҕолорун наһаа үчүгэй иитэр. Бу бириэмэ буоллар, биир сыл да буоллар, биһи кинипитин олус сөбүлээтибит. Даах Айаал бұл хоотоон дора курдук булуо дьиэтэ-уота барыта хоп-дьип курдук кып-ыраас киирдэххэ аһы үөлэ бэлэм. Бу айаалтан кыыһа Күннэй диэн 9 ыйдаах. Бу Ону ый аайы наар маннык онну-маны тигэн маамата тигэр, ону бийэ харс туохха түһэрэн ыытар. Воспитатель үөрэхтээх оҕо Чымнаайыга детсадка үлэлээбит Онно үлэлээн оҕолору кытта оҕо иитиитигэр игин бэйэтэ үөрэхтээх специалист киһи буолла. Онон оҕолорун наһаа үчүгэйдик көрөр-истэр, оҕолор үөрэхтэригэр үчүгэйдэр. Улахан кыс үҥкүүгэ сылдьар музыкальнай школаҕа. Онтон оттоку кыс по художественнай школаҕа иһиллэр наһаа үчүгэй уруһуйдуур, оҥоһуктары оҥорор. Кыра кыс буола пока туохтуу илик, тала илик быһыылаах. Иккис класс. Есения бу турар. Мама помощницата бу. Ас астыыр буоллун, туох буоллун барытыгар кини баар. Улахан кыргыт, улахан кыс былааны онно сир астыырын наһаа сөбүлүүр эбит. Биһини кытта отонноспута. Түргэн маайдык хомуйар эбит эмиэ биһитэ хаасыбаха хомуйбута. Ботонноон улахан кыс сырайа көстөр. Оттон ити курдук үчүгэйдик олорор билигин биһи астынабыт киниппититтэн. Айта диэн ааттаах. Улахан семья буоллахтар. Дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн Бырааһынньык аайы үчүгэйдик ас астаан оҕолорун аһаталыыр. Онон наар бу кыргыттара көмөлөһөннөр. Русалка диэн иһин школьник оҥорбут. Аны саҥа дьылга манна кэлэ сылдьыбыттара. Онно ол кэлэ сылдьан бу Снегурочка таҥаһын кэтэрдэн тигэн. Онно уже кэлээри туран тигэ охсон кэтэрдэн аҕалбыта. Мына тыҥыраабыта кыра күннэйбит, онтон сүбаабытык туохтаабыта, ыстыбыта биһиэхэ. Оччо ити курдук. Дьэ, Айаал Семенович, биһи эйигиттэн бу сэһэргэһээри кэллибит. Хайдах быһахтары, саха быһахтарын хайдах оҥороргун биһиэхэ кыратык кырдатан кэпсээн биэр эрэ. Хас сыллаахтан оҥорон хаалаабыккыный? Китиһин чаҕаска аҕалаабытым диэххэ сөп. Луговцев Петр Бүөккэҕэ Аркадьевич диэн Петр Аркадьевичка. Киниэхэ үөрэнэн хаалаабытын диye. Оскуолаҕа үлэлиирбитим оччолорго. Эрэскэ үлэлээбитим. Элбэх уонтан тахса үлэлээн баран оскуолаҕа үлэлиирбитим. Тугунан, завхоһунан. Онтон ол дьон Аатыкылга вторая школа. Онтон туохха Ол дьоммунтан эрдэттэн буотун өссө эрдэ тоҕуһун икки сылларга эҥин буолуттан Луковцевтан көрдөһөр этим буолла дии. Үөрэттимин. Быһаҕы уһаныым этэ, хайыым этэ диэн аны олох киһим чугаһаппат этэ. Онтон дьэ ол сылларга ол кыралаан Маннык быһаҕынан кыһаммын биир күн үөһэ олоруммун дэйбиир оҥорбутум. Массыынаҕа диилээрбин. Бэйэм дьиэҕэр оҥорбут. Бэйэм дьиэбэр быһаҕынан кыһан оҥорбут. Аны биир күн кэллэ уонна кэлэн баран, «А бу бэйэн оҥордун дуу?» диэтэ. «Бэйэм оҥордум» диибин. Быһаҕынан диибин. Оо, кырдьык үчүгэй эбит миэхэ кэлээр диэтэ. Чэ онтон хаҕалаан маннык үлэм кэнниттэн игин киэһэтин өрөбүллэрбэр дуу тэ билимэлэннэхпинэ барар буолбутум онтон ол туох кыра быһыччалары маннык оҥорон хаалаабытым Tuy онон үөрэттэҕэ дии быһыччаттан бэйэм материалым тугум да суох буолла дии аны кини ол тобоҕуттан онтон мантан диэ курдук кырлаан саҕалааммын Тэ ол курдук сылдьыбытым Онтон биир күн туохха выставка барыахха диэн илдьэ барда. Онно сүүрбэччэ быһахтаахпын туох быһыччаларбын илдьэ бардым. Уже бэйэн оҥорбут Аа бэйэм оҥорбут быһыччаларбын. Онно баран баран выставка бараммын хас төрт да мүнүүтэ иһинэн тугун атыылаан истим. Ну хамнаспыттан иһин улахана улахан буллаа дии. Холобура, оскуолам нааттан. Онтон токуйдаан бараммын чэ быһах оҥорбутум ордук эбит диэммин киниэхэ үлэлии киирбитим подмастерье ону көрөн үөрэниэн диэбитэ кини маннык гынаҕын маннык гынаҕын диэн көрдөрбөт тэҥҥэ тэҥҥэ үлэлэһэҥҥин көрө сылдьаҥҥын үөрэнэн бэйэҥ хайыгын короче бэйэҥ оҥороҕун диэбитэ оннук аҕалаан бараммын Хастан этэй онно кырдьыбытым. Оскуолаттан тохтообутум эрдэ иккитин тоҕуска дуу уоҥҥа дуу тохтообутум. Онтон тохтоон бараммын бэйэм дьыала бэйэм үлэлээн бардаҕым дии. Манна антах Луковцевка тиийэммин быһаҕын охсор этим. Онтон манна биэбэр гаражпар кэлэммин оҥорор этим, хитэ-хитэрэр этим. Онно хаалаан 12 сылтан дьэ ИП буолбутум туспа. Туспа буолбутум. Киһим көһөн, куоракка көһөн барбыта. Ити хас сыллаахха эбитэ буолла. Дьэ көһөн барбыта инньэ гынан бу инньэ гынан бу мастерской туттубутум. Ол куораттыырын иһин. Бэйэм ханна да бара иһэрим суох буоллаачы. Уһуммутум ордук диэммин Онно мастерскойбун туттубутум. Бу мастерскойгун чоҕун икки аллах туттубут. Бу кэнники туттубут. Олох кэнники диэн. Маннай бу биир муома Муоматтан этэ Муома уолаттартан бу туох ылбытым. Пневмома ылбытым. Туох маннык дьоннор били уопардар баран иһэннэр алдьананнар гаражка киирбиттэр этэ. Ол маннык наада дуо диэн ыйыппыттара миэхэ төлөпүөннээннэр наада бөҕө буллаа диэмин куоракка турар эбит уже куоракка аҕалбыттар эбит. Кинилэртэн ыламмын манна аҕаламмын туруораммын туруоран бараммын Манна маны туруораҕын, онтон дьэ акалаат түһэрэн таҥаттан эргитигэр туттаҕым дэ. Хас хас сыл буолла? 2015-ке буолла. 14-тэн хаалаатаам дии. 15-ке киирбитим буолуо. 14-кө дуу. Алта сыл буолла. Онон үлэлээбит сэттэ сыл. Ол социальный контракка ин кирсэҥин хаччыйын ылбытын да? Социальный контракка диэн биэрбэтэхтэр. Мин туох ИП буолбуппар бион тыһыынча биэрбиттэрэ. Онон тардым улахан олох баара. Онтон туттан бүппүппүн кэннэ оройуон көмө биэрбитэ. Көмөлөһөн диэн. Онтон сыйа баайа оборудованиеларгын ыллын. Уже аатын киһи биэтэ оҥорор була. Хыналааҕым бу пневмомолог булла дии. Дьэ онно ол ол иҥинтэ Маннык кыраларыттан киһи ылар була бэйэтэ. Сыйабаҕай дии. Онтон дьэ ол быһах оҥорорго үөрэнэн уже ол атылаан иһин хайаан бараҥҥын уже манна киирэн баран бу сыталларгын уже оҥорон бардаан дьулахаттаргын уже бачча уже Это ну уже улахан быһахтар оҥорон уже оборудование диэн барыта баар буолар буолаа дии. Оттон бу маннык бу маннык кыһан оҥороргор сакааһынан эрэ оҥороҕун дуу или бэйэн дэлби бириэмэлээххинэн оҥорон бараҥҥын атылыыр диэн дуу? Оннук дьон арааһынайдан үлэлиир. Хакаһынан эмиэ үлэлээн көрбүтүм. Хакаһынан үлэлээтэхпинэ хачча үлэлээбэт эбиппин хакаһынан үлэлиир. Туох дьон хаппырыһа эбит. Оннук наада, маннык наада, маннык буолуон наада, оннук наада бу. Сыыһа-халты туттаан хайыгын элбэх буллаа дии. Билимим аата барар. Ол маннык бэлэмнээн бараммын ылар буллахтан мантан ылын диэмин бэйэлэр талаан ылаллар. Онтон ити холобура сыл аайы ыһыахтарга хаа сигин конкурстар эмбэ буолаллар дии. Усуран оҥоһуктар гена именно быһахтарга ин дии. Олорго ин кыттаҕын. Кыттабын. Постоянно кыттаҕын да? Кытта. Уонна хааны улахан итиһин? Оттон ол хаамай улахан итиһин бен Уус эксполар Уус экспоҕа иккитэ бастыы дьыбытым. Ээ. Ытыы быһахха диэн. Дэгэттэр быһахха диэн. Номинация. Онтон бу быһах оҥороргор игин тимирин иин хантан булаҕыный? Тимири билигин тон аны үйэ буолан тон барда бар. Онтон мантан булаҕыт дии. А, там маҕаһыыҥҥа аҕалан атыллылар. Специально атланнар дии. Очоҕуна хаамай түбүгүн күнүн барыта манна эйиэхэҕэ мастерскойга баранар Аа, манна була. Манна күнү манна. Билигин кыратык бу инструменнаргыттан көрдөрөҕүн да? Ээ маннык төкүөппүн оттуун манна. Манна заготовка диэн оҥоробун. Заготовка диэн маннык холобура ордук ордук тимирдэр бааллар бу мааркаларынан арахсаатаҕын сылдьаллар бу. Холобура маннык ыланаллар бурудиктарына. Манныктары ылабын. Маннык арахсар. Маны ылан бурдук итиннэ кытардан бу мантан бу манна ньаппатаҕын заготовка оҥоробун. Онтон дьэ таптайан таһаараҕын. Быһах биитин. Ити тимирдэрин бата араас-араас буолла дии. Араас-араас. Ото ол араас-араас сир туох Бурдук бурдук заготовка оҥороллор. Онтон маны таптайан быһах оҥорон таһара. Основной бу манна маны манна таптайар буллаам дии. Онтон быһах оҥорон таһаарҕан манна бэйэн таптайан. Основной үлэтэ буллаа ити. Хаптатыыта буллаа дии чараардаана. Хаамай чоҕунан наадалаах туһун бутурар да? Бутурара. Ыарахан байылыччы. Манна барытын оҥороллор. Хорошо. Онтон буллаҕына быһа оҥорооччулар уустар игин бэйэ-бэйэҕитин кытта ыныртык эбээстээриин буллаххыт дии. Антон билсэбит. Улахан тэрилтэ курдук диэхэ. Билсэҥ, билсэҕин бэйэ-бэйэҕин. Выставкаларга бараҥын эмиэ кэпсэтэҕин уопута тастааҕын чэ. Элбэх группалаахпыт, туохтаахпыт, союзтаахпыт. Союз кузнецов Якутии диэн. Барытын билсэ олоробут. Туох буолан хайыан. Бу буллаҕына туга тугунан оҥоһулларый? Ити туох удьурхай, хаатын удьурхайа. Бу маннык туга барыта бу уже бүтэн бу төрдө бүтэн атарда. Аа, то кыына хаал. Барыта маннык хара болар дии, хараҥа болар дии. Или хайдах баар хайа. Аа, то рааһынай туохтааххынан. Суруктуохха бичиктиэххэ иниин хэп дии. Аа, төһө кыалларынан. Бэйэн хайдах фантазиялааххынан. Бу оҥорон хатар быһахтаргын бу хас күннээҕи оҥоһугун хатар иини? Ай бу бэтим бу уонтан нэдиэлэ иҥин буолар була. Биир нэдиэлэ иһигэр оҥоруоҕун оҥортун дии. Онтон барытын мантыкайын оҥорон төһө бириэмэ барарый? Онтон бу барытын маннык оҥорон нэдиэлэ нэдиэлэ иҥин барар олу. Батын бүтэрэн дии. Онно мантыкайгын бүтэрэн бараҥҥын атыга ханна таараҕыный? Куоратынан иин ытар Куоратынан диэбитэ кэлэ ылаллар, хакаастыыллар. Оннук почтанан почта через оннук хакаастаан ылаллар хайыылар. Быһаҕын суумата холобура хайдаҕа иэнэ размерыттан дуу или кыратыттан бухаттан Размерыттан тутулуктаах, тимириттэн тутулуктаах. Чэ тугунан оҥороргуттан иһин барыта тутулуктаах. Хайда оҥорон таарыгыттан дии. Онтон тутулуктаах барыта. Сөп. Онно Чэ бу үчүгэй баайдык сырдаппыккар, биһиги Дьохсоҕоммут нэһилиэгэр маннык үчүгэй баайы уус уоллаахпытыттан киэн туттабыт. Уонна эйигин бука бары эмиэ оҥороргун бары билэ-көрө истэ дьыллар элбэх киһи эйигиттэн быһаҕалан үөрбүтэ-көппүтэ. Мин эмиэ боотурдааҕыта эмиэ сэбиэскэй армияҕа эмиэ кэргэммэр эмиэ эйигиттэн ылан бэлэхтээбитим. Онтукайбын наһаа үөрбүтэ, наһаа астыммыта. Онно дьэ манта хаас эмиэ иһиргэ бараар, иһиргэ бараары дьэ просто шифонерын иһигэр ууран аҕай туруорар. Дьэ онон биһиги Айаалбытыгар Айаал Семеновичка быһахта хакаастаан, телефонунан да хакаастыаххытын хэп, бэйэҕит хакаастаан да биэриэххитин хэп, аталаһыаххытын хэп. Оннук. Ыһырдаппыккар, сэһэргээбиккэр махтал. Үлэн өссө да түбүктээх буоллун. Дьоннор өссө төһө, төһө, төһө баҕар киһи кэлэн атластын, ыллын диэммит эйиэхэ алгыбыт. Уонна бу сааскы кэлбит бырааһынньыгынан итиитистиник эҕэрдэлиибит. Махтал.